Hăng Jua Adai. Amen. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Tơlơi tal klâo. Ƀing hmâo pơhuă rơkơi bơnai ƀơi Kana, čar Galilê. Hăng amĭ Yêsu Khua dŏ ƀơi anŭn. Arăng čăk mơ̆n Yêsu Khua tôm ƀing čuăt tui Ñu nao pơhuă. Lơm kơƀah tơpai, amĭ Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ Ñu: Gơñu ƀu hmâo tơpai tah. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ơ Ƀă, hơgĕt djơ̆ Kâo hăng ih? Ka ƀu truh mông Kâo ôh. Amĭ Yêsu Khua laĭ kơ ƀing gum bruă: Hơgĕt gơñu laĭ kơ ƀing gih, gih ngă tui bĕ. Ƀơi anŭn hmâo năm pŏk pơling pơtâo pioh puah tui ƀing Yuđaiô. Rĭm pơling tui pơpă hăng dua pơtă trâo kơthŭng ia. Yêsu Khua pơtă kơ gơñu: Pơpă bĕ ia amăng pơling. Anŭn gơñu tŭ lĕ ia pă tơl mơƀă pơling. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tă anai, dŏ bĕ ba kơ pô lăng ƀơ̆ng huă. Hăng gơñu ba brơi neh, nĕ pô lăng ƀơ̆ng huă, nĕ ia jing tơpai. Hăng ñu ƀu thâo ôh mơ̆ng tơpai anŭn, kơplah ƀing gum bruă, ƀing pô dŏ ia thâo laih. Anŭn ñu iâu han phrâo hăng laĭ: Djŏp mơnuih brơi mơñum tơpai hiam hlâo. Tơpai ƀu hiam lơm ƀing tuai măt laih. Pơ ih, ih pŏh nuih tơpai hiam truh pơ kơnang. Anŏ pơƀuh blung anai, Yêsu Khua ngă laih ƀơi Kana, čar Galilê, hăng pơrơđah laih kơ tơlơi kơang Ñu. Anŭn ƀing čuăt tui đaŏ gưt laih kơ Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ yă, amĭ ama, tơmai tơyŏng kiăng khăp. Tơlơi mơak klă hrơi anai jing hmâo pơhuă bơnai rơkơi ƀơi Kana, čar Galilê. Amăng ƀing tuai pơhuă hrơi anŭn, amĭ Maria, Yêsu Khua tôm ƀing čuăt tui Ñu dŏ ƀơi anŭn. Tơlơi anŭn jing tơlơi pơ̆ng hiam brơi kơ sang anŏ tôm hăng kơ rơkơi bơnai. Ƀing ta thâo, tui gơru ama rua amĭ, tơlơi phiăn ƀing Yuđaiô pơhuă rơkơi bơnai tui mơ̆ng 6 hrơi truh pơ 7 hrơi. Yua anŭn rơkơi bơnai djŏp pô leng kơ tơdang rơkơi bơnai anŭn yôm biă mă. Amăng mông hơ̆k mơak anŭn, arăng ƀu huĭ kơ tơlơi rơngiă prăk kăk ôh. Hăng djŏp pô ƀơ̆ng huă tui kiăng. Yua anŭn yơh, tơpai yua amăng pơhuă jing pơbruă yôm phăn biă mă. Samơ̆ tui hăng amăng tơlơi mơak klă ta hmư̆ laih, ƀơ̆ng huă rơkơi bơnai anŭn hơ̆k mơak ƀu djŏp yang ôh. Yua kơ grăk ƀơ̆ng huă dŏ tơnŏ ƀu hmâo tơpai tah. Tơlơi anai jing tơlơi kŏm amăng gru ama rua amĭ ƀing Yuđaiô. Tui anŭn jing tơlơi lŏng hiao kơ sang anŏ hăng kơ rơkơi bơnai mơ̆n. Samơ̆ amĭ Maria hơtek pran hăng thâo bruă rơđah. Tơlơi hơget amra jing tơpă abih tơpă lơm anai kơ rơkơi bơnai prŏng. Tui anŭn amĭ Maria laĭ kơ Yêsu Khua: Ƀing gơñu ƀu hmâo tơpai tah. Amĭ Maria laĭ kơ ƀing gum bruă: Gơ̆ ñu laĭ kơ ƀing gih, gih ngă bĕ. Gih ngă tui bĕ. Ƀing gơñu ngă tui Yêsu Khua laĭ. Laih anŭn ia jing tơpai hiam. Yêsu Khua ngă tơlơi mơsĭ mơyang rơ̆k ia jing tơpai hiam jơman, jing tơpai tơlơi khăp, jing tơpai pơhiam. Tui anŭn yơh, pơhuă ăt dŏ ƀơ̆ng huă mơak hâo hao. Yua anŭn yơh, sang anŏ hăng rơkơi bơnai phrâo hrơi anŭn hơ̆k mơak blă blai. Tơlơi mơak blă hrơi anai laĭ kơ ƀing ta, yua kơ tơlơi khăp, tơlơi mŭt hrŏm. Yua anŭn tăp anai Yêsu Khua ngă laih tơlơi mơsĭ mơyang ƀơi Kana. Ia jing tơpai hiam. Mơ̆ng tơlơi anai, Yêsu Khua kiăng pơrơđah pơư pơang kơ Ñu. Đah mơ̆ ƀing čuăt tui ƀuh hăng đaŏ gưt kơ Ñu pô tah. Yêsu Khua kiăng pơthâo rơnŭk phrâo, rơnŭk pô Mêsia. Yêsu Khua rai đah mơ̆ brơi ƀơ̆ng hiam kơ rơnŭk hơ̆k mơak. Yua anŭn yơh, ƀing ta thâo Khua Yang Ơi Adai jing pô khăp pap. Yua kơ Ñu jing phŭn tơlơi khăp. Ñu pơpha tơlơi khăp kơ mơnuih. Đah mơ̆ mơnuih khăp kơ Ñu hăng khăp kơ tơdruă. Ơ yă, ơ ơi, amĭ ama, adơi amai, adơi ayŏng kiăng khăp. Tơlơi mơak laih hrơi anai iâu jak ƀing ta jing sang anŏ ƀơi tơlơi khăp. Rơkơi bơnai khăp tơdruă. Amĭ ama khăp kơ ană, ană khăp kơ amĭ ama. Samơ̆ ta kiăng hmâo tơlơi anŭn, ta kiăng ngă nao kơ adih tih, nuih bĕ tơlơi hơdip klih kơtê hmâo yua kơ ta pô pơbơni nao pơ tơlơi khăp. Săn hơtai kơ pô pơkŏn, thâo pap ñai, hăng pơpha brơi djŏp mơta kơ pô pơkŏn. Laih anŭn, amăng sang anŏ tui đaŏ, brơi hmâo Yêsu Khua jing Khua abih tih bruă amăng sang anŏ. Hmâo Yêsu Khua git gai pơtô pơtă, abih bang mơnuih thâo hmư̆ hăng ngă tui hiăp Khua Yang Ơi Adai. Lơm anŭn tơlơi mơak jing djŏp djel. Yua kơ ƀu hmâo ôh Khua Yang Ơi Adai, tơlơi hơdip sang anŏ ƀu hiam ôh, hăng ƀu mơak djŏp djel ôh. Truh tơ anŭn, amăng tơlơi hơdip sang anŏ amra hmâo tơlơi tơnap tap, tơlơi lăn. Yua anŭn ƀing ta đuaĭ nao bĕ pơ amĭ Maria. Đah mơ̆ gơnang mơ̆ng ñu ƀing ta rai pơ Yêsu Khua jing akŏ phŭn tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơak. Ñu amra brơi kơ ta tơlơi pơđaŏ, hơ̆k mơak, rơnŭk rơnua, kar hăng đưm đă ră nao tih Yêsu Khua tŭ ư laih hiăp amĭ Maria. Kơkuh rơkâo Khua Yang Ơi Adai brơi kơ sang anŏ ƀing gơmơi thâo ruă mă Khua Yang Ơi Adai ngă khua amăng sang anŏ ƀing gơmơi hăng kơ rĭm čô mơ̆n. Hmâo Khua Yang Ơi Adai git gai pơtô pơtă. Đah mơ̆ ƀing gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơak klă. Hmâo Khua Yang Ơi Adai mơak jing djŏp djel. Amen.